Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor adijja Rohingya bái boin ókkol? Onora beggún gom asó buli acá gorí mor. Aijja 3 tarík, 2 mac, 2021 sot. Arkan Daily News or torfóttun onora beggúnore estekbal gorí mor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor híin óiye de, 2024 or mazé 100 or uore Rohingya musolmanore Sri Lankaye doriyattún gereftar gorí loiyóre aij foijjonto UNHCR loi dola óito no de de hóbor. Arkanor Miyau mazé Jami Ali Madrasar mazé jolsa goijjé de híbat Mog bagi ókkol házir ói Rohingyare modot goré fán gorí duniyar muúntu dahá de hóbor. Bangladecor Rohingya refugee camp or mazé modot goríbolla buliyóre Norwettún UNHCR ore US dollar 1 million modot goijjé de hóbor. Aijjar hóboror kúlasa. 2024 ot Mog edde Bormar dormiyanor mazé zibá niki bodda larái sollil, e larái híbar héen hálotor mazé añárar Rohingya musolman ókkol beca beci zulumor cikar boinné. Héndilla zulumor cikar boinné de hér bútottún 100 or uore Rohingya musolman de asé bút loiyóre duniyar sáhara tuaibólla, foran basaibólla buliyóre neeliyóre gil goijjé de héen hálotot addán fótot zaiyóre tará de asé rasta hárai felai musibotor mazé fori gil goi. Héen hálotor mazé de asé Sri Lankar zailla ókkole de asé taráre tuliyóre Sri Lankar mazé tuli loi, kulor uore tuli loi. E kulor uore tuli loi de e añárar 100 or uore Rohingya bái boin ókkol, murubbi ókkol, hítarare de asé aij foijjonto honóggua insanor hók dhail loiyóre dola óito no diyóre lagatar mazé militarir de asé gáñthi ókkolor mazé bon gorí raikké de yián hóbor fai giyé. Toi UNHCR or torfóttun de asé manúic iínolla buliyóre beci ferecani ókkol zahér gorér. Hítarar babute ferecani zahér gorér de yiánolla. Ítara de asé zulum honikore zulum goijjé de manúic no. Ítara de asé Arkanor zobinor mazé Mog edde Bormar militari ókkolor dormiyanor mazé mazé maijja zulum háiyóre nizor decóttun neeliyóre dágo foredde foran basaibólla zargói de héndilla hodukkún manúic ókkolore de asé Sri Lankaye aij foijjonto de asé ítara hodukkún manúic mari aiccé de manúic dóilla, ar zonore de asé súri mari aiccé de, zogora di aiccé de, kraim goijjé de héndilla hodukkún manúic dóilla goríyóre ítarare militarir andare kemp or mazé bon gorí raikké de yiánolla, duniyar insanor hókor ulda goré de yiánore dekíyóre manúic iínolla UNHCR or torfóttun ferecani zahér goré de yián dahá za. Manúic iínor bútore de asé 100 zonor uore manúic tákile yó hér bútore de asé beci issá gura fuain asé. 57 zonor uore gura fuain asé. Ar beca beci maiyafuain ó asé. Ar beca beci bura manúic asé. Hoicca manúic beci hom. Ar UNHCR hoódde endilla manúic iínore añárattún zaiyóre hítarar hálot ókkolore fusár goríyóre, hítara zoulot ki óiye de yiánore fusár gorí añárattú de asé ítarare international protection don, sáhara don, beci zoruriya óiye de tolla. Aij foijjonto añára beca beci thaim Sri Lankar hókumotore dorhás gorá tákile yó Sri Lankar hókumote de asé añárare honó daiyore dola óito no diyóre lagatar ítarare militarir andare bon gorí raikké de yián dehá zaiyóre añárattú de asé manúic iínor babute beca beci ferecani ókkol bari zargói buli hoiyóre tará ferecani ókkol zahér goré de yián lot fai giyé. Ar manúic iínore endilla bon gorí raikké de yián laráittún dagói de héndilla maincólla duniyar kanun ókkol asé de híinor hélaf Sri Lankaye goré de hén hoiyóre UNHCR or dai ókkole mane ki zahér goríyóre dahá de yiáno lot fai giyé. Toi manúic iín de asé Sri Lankar mazé asé de 1 bosóror uore foijjonto óiye. Manúic iínor babute Sri Lankar kúrottún faisala diyé de manúic iínore de asé Sri Lankar thonor dáke dáke asé de sekké ókkolor mazé, kemp ókkolor mazé rakíbolla, manúic iínore kessú insanor hók ókkol dibolla héndilla faisala goríle yó Sri Lankar de asé ziín niki dhoóñr dhoóñr hókumotor manúic ókkol asé hítara de asé faisala yiánore no maniyóre tará de asé bol goríyóre aij foijjonto militarir ziyán niki air force, filinor, háwai hámela goré de héndilla kemp ókkol asé de uá, kempor bútottún ekkán kempor mazé manúic iínore aij foijjonto bon gorí rakí diyé. Honó UNHCR or, honó insanor hókor dhail loiyóre manúic iín loiyóre dola óito ekbar óddo no de. Etolla buliyóre Sri Lankaye de asé duniyar de asé zulum háiya koum ókkolore modot goré de kanun ókkolore báñgi feler buli hoiyóre Sri Lankar uore warning ókkol dedde dahá zar. Tóile yián óiye de añárar báiyain ókkol ziín niki Sri Lankar mazé duk fadde ítarar babute hóbor eriya. Arkanor Miyau hoóde thon yíanor mazé Jame Ali hoiyóre ekkán bodda modarasa asé. Modarasa yíanor mazé de asé, e mac ibár Februarir 2 tarikká uggúa bodda jolsa goijjé. Jolsa íba goijjé de de asé, onora beggúne hoi faro, añárar bor modarasar mazé kiyólla jolsa ín goré. Tóile de asé, jolsa ín goré de de asé, Doura Córif farok óde, héndilla moloi óde, moloi ókkolóre de asé fouri dibolla. Ar hábesi furusat gorí baade hábesottún farok óiye de, héndilla hábes ókkolóre fouri dibolla bóliyore jolsa iínoré goré. Toi héndilla Februarir 2 tarikor din añárar Arkanor Miyaur mazé asé dé Jame Aliya hoiyóre asé dé ze ekkán bor modorosa asé, yíanor mazé endilla uggúa mojlis kaim goijjé. Hé mojlis híbar mazé asé Mog bagi ókkol házir óiye dé héndilla dehá zar. Ar hás gorí mojlis ibáre Mog bagir torfóttun de asé propaganda ókkol loiyóre, gollot mesej ókkol loiyóre duniyar muúntun de asé sabut goittó saádde yíano dehá zar. Ar Mog bagir torfóttun de asé duniyar muúntun yían zahér goittó saádde militarir thaimor mazé de asé dórmo ókkolóre endilla gorí kúlamela goríyóre Ruáingga ókkolóre goittó no de, ítara hoódde Musolman eriya, añára Ruáingga hoódde lofzó yíanoré ítara no lo. Toi añárar thaimor mazé, añára Mog bagi ókkolór thaimor mazé ítara hoódde añára arekká teddo, añára arekká teddo petu asú yían hoódde ítara. Toi e Mog bagir thaimor mazé de asé añára ítararé de asé fúain fúain hók, tarár dórmor hók, tarár zati hók ókkol, fottekkán hók ókkol añára ítararé fúain fúain borabor di zair. Ar fúañtiyóre tarár modorosat zaiyóre tarár dórmo híbar babute añára óddo nize bade zaiyóre taráre kúci lafan gorí, milamicín goríyóre gorí dir, hén hoiyóre duniyar mazé de asé mesej dito sar. Toi yíanor moksud óiye dé de asé duniyaye de asé hítararé hókumot buli hoiyóre mani loibolla, ítarar bútore de asé Mog edde Musolman forok nai dé yíanoré dekíbolla, ítara de asé cis yíanoré goittó saádde eriya. Hás gorí de asé cis yíanoré añárar Ruáingga ókkolór dhai ókkolóttuno cúndor gorí, midiya ókkolóttuno cúndor cúndor gorí leikké dé yó asé, kintu leikké dé tákile yó bicí hom dehá zar. Mog ókkole de asé propaganda yíanoré de asé duniyar levelor mazé de asé Ingilic zuban loiyóre lekí lekíyóre duniyar muúntu de asé sabut gorí dedde honnán hoilé, mani añárar Ruáingga ókkolóre Moge de asé fúain hók di zar, hén hoiyóre cis yíanoré deháibolla saádde eriya. Tóile ére de asé aró boóut dóilla leikké dé asé, aññí de asé íin de asé dur zorurot no de hísafe no lekír. Hozon farek hoiyé, hozon farek no, hozon iskul yíanor mazé hozon manúic asé, íino beggúlun leikké dé asé. Tóile íin de asé añárattún hás gorí zanonnán zoruri honó dur no de hísafe aññí tuáñrare íin no dehái. Añár moksud óiye dé de asé, Moge de asé añárar dórmo ókkolóre estemal goríyóre duniyar muúntu de asé ki goittó sar hoódde yíanoré be aññí uzafe gorí onorare deháibolla saiyí dé. Toi eddúr be. Bangladecór Ruáingga refugee camp ot asé dé añára Ruáingga Musolman ókkolóre modot goríbolla bóliyóre Norway hoóde dec yíanottún UNHCR ore 1 miliyon tiañ modot goijjé dé yían hóbor faa giyé. Onorá beggúne hoói faro Bangladecór Ruáingga refugee camp ot asé dé zedukkún añára Ruáingga bái boin ókkol asé, iín de asé beggúlun UNHCR or modot, WFP r modot, héndilla NGO ókkolór modot loiyóre añárar bái boin ókkolór daily life ókkol soler dé. UNHCR zodi hítarare modot gorá zodi homai féle dé óite gile mottor añárar bái boin inor hálot ókkol mojbur bicí ói zagói, solafirar mojbur ókkol ói zagói, háa fiyar mojbur. Te héndilla yíanottún 2025 ottú lóti cúru gorí UNHCR or bajet homi zonor zoriya beca beci eskulla fuain ókkolóre fonná foribar mouka ókkol de asé homai félail. Ar UNHCR or WFP r torfóttuno beca beci háiddo ókkol homai félail. Héndilla boóut racon ókkol homai félail. Héndilla boóut kisimor modot goré dé héndilla torika ókkolóttun beca beci cis ókkol, modot ókkol homai félail dé yíanolla bóliyóre añárar Bangladecór camp ot asé dé beca beci bái boin ókkol beca beci dukkór hálotor mazé accíl dé yían añára beggúne gom así, añára beggúne dekkí hálot híinoré. Tóile hén hálotor mazé Norway torfóttun de asé UNHCR ore bajet dibolla. Toi UNHCR e lagatar mazé Bangladecór refugee camp ot asé dé añárar genocide survivors ókkolé tará modot ókkol faibolla bóliyóre Norway hoóde dec yíanottún UNHCR ore 1 miliyon tiañ bajet US dollar modot goijjé dé yían de asé Februarir 1 tarikor din elan goijjé dé yían de asé lot faa giyé. Te hás gorí yían ekkán bicí bála ham óiye. Kiyólla buli hoitó gile duniyar mazé ehón de asé UNHCR ore modot gorá de asé beca beci homi giyé goi, hás gorí Amerikaye UNHCR ore, United Nation ore, te endilla beca beci age modot goittó, hín de asé ehón de asé cut off gorí félaiyé, modot gorá bon gorí félaiyé. Héndilla modot gorá bon gorónor zoriya de asé UNHCR ottún mojbur ói zagói, ziín niki age modot gorí faijjíl, hín ehón modot gorí no fare dé, héndilla ói zagói. Tolla bóliyóre UNHCR ottún de asé Ruáingga ókkolóre modot gorá homai féla foré. Héndilla ói giyói dé thaimor mazé de asé, asibir mazé Norwayr hókumotor torfóttun UNHCR ore US dollar 1 miliyon modot goijjé dé yían de asé ekkán bála ham hísafe dehá zar. Toi muúmikká hálot de asé hondilla hoi no fari, UNHCR ore Amerikar torfóttun modot no gorér héen hoilé oinno oinno dec ókkole zodi lagatar mazé modot gorí zodi no zadde óite gile duniyar mazé UNHCR e zedukkún modot goré eriya, bana refugee camp no, zedukkún modot goré, héndilla Malaysiar mazé UNHCR asé, ítara de asé boóut dilla modot ókkol gorér, card ókkol der, héndilla zaga bozagar mazé UNHCR e, héndilla WFP e, UN or torfóttu zedukkún NGO ókkol asé, zedukkún ham ókkol goré, inor babute hondilla hoódde yián honikka hoi no fare. Etolla bóliyore foccímor dec ókkole zodi UNHCR ore, héndilla United Nation ókkolore zodi modot bajet diya no goré de óite gile hálot de asé beci, duniyar hálot beci hóraf ói aái fare. Hén hálotor mazé de asé, 90 dece de asé kessú modot gorí aiccé de yián ekkán welcome gorá za. Yián óiye de de asé Bangladecor Rohingya refugee camp ore modot goríbolla de asé US dollar 1 million modot goijjé de hóbor eriya. Tóile aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.